Ai le tuni takin ah tu khamkhamte policy in ah hun zat pen haksa in ah, a tuna ban la ding tel lo ahih manin, ahi zongin ah Pasian a it taktakte sihna hun zat pen haksa lo hi bang, a tun nading tel sitset ahih manin ah, ei teng khempeuh i tun nopna mun ahih manin tua pen tuni-in i lungsim sungah i tuak a zang mahmah, tua in ah zangsak mahmah i masa in gen nuam ing. Kei zong hih vai om lo hi leh Doctor Do Kham i invitation letter khauh pai lian hi kei leh tu laitak North Carolina State ah crusade bawl a kam laitak ding hi. Tua khit tak ciangin ah Washington DC ah hih mun nih schedule cancel in ah, bangmah ta leh aman kei hi zaw leng hong nusia lo ding ahih teh ken zong amah nusia kei ning ci-in ah khentat in ah ka vai khempeuh vanleng le mata kipan a buk a vekin ah ngaihsut in hong koih nawn loin a vekin ah cancel vekin ah, tu kal Sani ni i vai mante nipi ni zingsang in ah Washington DC leng tok in nipi khuavak ni zingsang nai 7 in ah Kawlgam ah a ciah ding ding hi. October kha ni 20 tunung ni lai ni in ah, ni li ni Thursday ni in ah a nong nekpih in ah, sun a nong nekpih in tua tak ah Lamka The Third World Zomi Convention ah kei zong hun zang dingin a nih ding seh uh a, Doctor Do Kham zong seh in, tua tak ah ka vai ding tawh kikum in, ZZA conference Tedim a ding zong holim nading agenda te kipan vai tuamtuam holim in kikum in ah, tua khempeuh khat beek kisem man lo. Ahi zongin tuni in ah ka ngaihsutsut ciangin ah nai Topa'n hong bulhsak napi in, setkan khat zong ei tun Topa'n kikinsak het lo mawk a, calendar hong suangsak napi in, aman a vekin uk mawk a, schedule bawlbawl ta lehang ama i geelna tawh pai den a, bangmah ta leh tua pa pen midang hi loin, hong mudahpa zong hi mawk loin, hong buanuampa zong hi mawk loin, hong bawlpa, a nong vakpa, hu hong kawmpa, sun a zan a hong it pen pai manin ah, Topa i geelna hi mawk ei teh ci-in ah tuni in ah Topa geelna sungah i lungsim i van i zansak ding thupi sa ing. A diakin ah Sia Bum Nang bang hong tun vingveng mawk ciangin ah thupi sa ing. 92 kumin ka pa si in ah, a sih zawh kum khat le langteh ka pa si cih lai hong kha, kum khat le langteh nga panin. Tuni in ah tuma kum 21 lai ka pa sih lai in ah, a sih zawh kum khat le langteh ken a sih thei pan ing. Tuni in ah Sia Bum Nang in sanggampa Luang Kawlgam pan America hong delh ding ding a hong tun mawk ciangin hampha hi, haksatnate kawmkal ah hampha hang cih tua zong gen nuam ing. Pasian kammal mun khat sim phot ni. Tua lam ciangin ah i nuih hun om le lamdang sa kei ni. I nuih hun om le lamdang sa kei ni. Pasian hong lamdang dandan in a kalsuan ni. Hebru a lian 13, a neu 14 sim ni. Bang hang hiam na cih leh eite in hih laitakah a kip ding khuapi i nei kei hi. Tunung ciangin a hoih a hong piang ding khuapi i zong hi. A Mang Lai Siangtho in ah, "For here we have no lasting city, but we seek the city that is to come." Ci-in ah tua pen ESV version pan hi. Ahih leh tuni in ah thulu khat hong vawh nuam ing. Tua thulu ding pen khuapi zuanin Doctor Do Kham in hong ciahsan hi cih hih thulu tawh tuni in ah gen nuam ing. Bang hangin Doctor Do Kham hih zah a leitungah ki-it zen hiam cih a lamdang in zong lamdang sa ing. Kum 40 zong val gawp ta sa ning, kei zong sak a khangah a zin pawl hi. Tua zah a i minam sungah Mangkung Mangkangte bel theisak hangin, i minam sungah tua zah a itna a ngah khat mahmah zong thei nai lo ka hih manin ah, tua pen tu tungin ah Doctor Do Kham lamdang hi ci-in ah ka mu a, a hang ka kankan ciang Doctor Do Kham hih zah leitungah Zomite itna hang pen khatna ah, aman hong it in ah, eite tungah na hoih tampi hong sem ahih manin ama hong tuh khaici a po hi ci-in ah ken ka mu hi. Leitungah mipil minthang Doctor Albert Einstein in thugenna ah, "Try not to become a man of success, but try to become a man of value," ci-in ah. အောင်မြင်သူတစ်ဦး ဖြစ်ရန်ထက် တန်ဖိုးရှိသူတစ်ဦး ဖြစ်ရန် ကြိုးစားပါ ci. Mi gualzo hi ding bek hanciam ken la, mi manpha, mi manpha hi ding hanciam in ci-in ah. Dr. Do Kham pen, he is not a man of success only, but he is a man of value. Amah pen a gualzo pa bek hi lo, a mi manpha pa hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin Dr. Do Kham pen manpha hi. PhD a ngah mana a ki-it hi zenzen lo hi. A hauh mana ki-it zong hi lo hi. A let mana ki-it zong hi lo hi. America Tulsa ah a ten mana ki-it zong hi zenzen lo hi. Itna tawh i mite tung le minam dang khempeuhte tung nangawn ah itna lainatna tawh na hoih tampi a sep manin Dr. Do Kham a ki-it hi, cih tua tuni-in a gen nuam ing. Pasian theih loin leitungah piang khat zong om lo hi. Pasian phal loin zong a piang bangmah om lo hi. Pasian tawh kizom cinten in ah ei a ding a sia zaw dingin bangmah piang ngei lo. God has a good plan for us. Pasian ei a ding geelna hoih nei den a piangsak. Jeremiah 29:11na, God has a good plan for us, for you, ci. Topa in ei a ding geelna hoih nei. Tua pen sia lo hi maw. Ute naute, tuni-in ah dam hi a tuak hi leh dahhuai ka sa hi. Mi khat i vuak gawp a taipih leh dahhuai ka sa hi. Palikte taipih bang leh zong dahhuai ka sa hi. Dr. Do Kham kum 54 sung a huak kawm a na pa, zingvai tak a hawmpa i tonpih ahih manin ah hampha ka sa hi. Dr. Do Kham kum pen kum 54 pha in ah, tuni Khumtopa pawlpi pen siapa Reverend Flores tawh ka kio leh, Joseph Herbert Khup, Dr. Joseph Herbert Khup, ko Zomite a ding lai hong bawlsak pa, kum bangzah limlim a nungta hiam ka cih leh, kum 56 ci lian hi. Khumtopa ci-a i pa khanga, i pu khanga, ei khanga i lawhlawh pa pen kum 56 na nungta in, Dr. Do Kham sang kum 2 bek upa zaw hi. Tua sanga a minthang zaw lai leitungah tuni nung a i kha nuntakna hong gum Topa Jesu kum 33 bek mah nungta hi. Bangmah sem ngei lo khawnga ham lianga khansau mawkmawk khawng vang mahmah hi. Sep kum 70 bang pha in ah, a nasep peuhmah kuisuk leh nambat khat ding zong gelh diam mahmah lo leh kum hi tam lo hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in eite pen a si dinga a hing, a si dinga a hing eite. Dr. Kham pen a hing dinga si. We die to live and we live to die. Eite pen a si dinga a hing. I dam nahna le si ding, a yang si dong dam ding thupi. An nek mana kinungta hi loin nuntak mana an kine. Khuapi zuanin hong ciahsan hi, cih thulu ka gen mah bangin, kham le ngun tawh Topa bawlna khuapi pen zuan ding pa pen, leitungah khuapi pen Washington DC panin hong ciahsan mawk hi. Tulsa pan hong ciahsan ding zong kikaihsa nai kei. Leitungah khuapi penpen Washington DC pana hong ciahsan ahih teh, khuapi pen zuan ding pan khuapi pen mah tawh hong ciahsan mawk hi. Amen. Hampha ka sa hi. Na luai, na luai ciang kap vangvang a, a kha sim a kikhoite zong a si pak lo tampi om a, i pa na hi cih kam khat zong za lo a, a nuntakna Topa na lak pen he, kiheh ni khuai mahmah hi ding. Ka tel hi. Ute naute, tuni-in ah Dr. Do Kham a si hangin Dr. Do Kham a bawl Pasian si lo hi. Amen. I sanggampa si hang i sanggampa bawl Pasian si lo. I pa, i u, i nau, Dr. Kham si hi, Dr. Kham Pasian si lo hi. Kawl la ka lai pen khat pau, patluang in la, la khat thuak in ah, lungkham luai mi pen. Pamawh kei, Pasian a cidam peuh le, ci hi. A lungkham lua ta hi. Pasian a cidam photphot le pamawh kei ci ta hi. kamsiam kha in ah, ka khuapihte, phaite khat a lungkham lua ciangah thu ngen ngen ta le Topa'n dawng lo ciangah amah zong thu ngen to. Topa aw, nang ding kingaihsun khong lecin a ci bang dan hi. Lungkham lua hi ta. Ute naute, tuni in ah Doctor Do Kham it le Doctor Do Kham it ahi khamangthangte, a mipihte, mi hamsa mi cimawhte i it ding thupi sa hi. America highway pi pen nasia thei mahmah in ah, tua pen exit a om lik hi. Doctor Do Kham pen exit number 54na exit ahi ve, zan khat ni a. 54na exit lian amah. Ei paw pai lai, a pai pai lai. Amah pen exit number 54na fit sa ta. A pa mah rest area tung ta. Tawlngakna mun a rest area vantung Topa kiang a tun nading a exit number 54na amah hong exit san ding ve. Ei paw pai pai exit na ding mun kithei nai lo. 93 kum September 24 ni in ka nu hong si in ah, pastor ka sep zawh kha ni kha in. Ka pawlpite in ah, siapa nu si mawk ei te, han na kuan vui ding ci, te man vui ding ei. Tua bek kha mawk ei, nang a siampi na te nang vui oi. Tua ni ni tak kum kuan he ne hun zang ding te man zang ding ei. A nang nu si le nang ke ne ni kilo ke deuh ve to sia, a ka nu kilo lo ma si le le ci. Ka nu luang a ni tak kum lungdamna thu ka tangko a, Topa'n mi 30 kim dingin Jesu pa le hun pa sa hi na, luang khat si na luang 30 pa ding. Amen. Tuni dongin kum 30 a pha, kum 20 a cin kum tu kum in ah, tua in ka lungsim heh ne ma. Eite pen ute naute, we have only one life, but we can change many lives. En nuntakna khat bek nei a, mi tampi tak nuntakna khial ding Topa'n ei hong sak nuam maw. Tuni in ah exit number 54na i lawmpa exit ta ei, October 13 ni in ah pai ding ding ta. Eite tai, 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 tai hi hang, cik ciangin ah exit ding kingen thei nai lo. Doctor Do Kham pen kei muhna ah nambat khatna ah Zomite adingin tulsa khuasat pa hi. Zomite adingin upna ah, upna tawh kalsuan ngamna khuasat pa hi ci ciamteh hi. I Zomi bup lakah tapidaw suak masa penpen a kiciamteh Pu Pau Suan, 1904 kum April kha ni 20 na Pu Pau Suan tapidaw suak in. Pu Pau Suan in la khat na phuak in, a bang na phuak hiam cih leh, Sianmang Tongdam Zogam kuamah naupang a sang masa pente hi nge. Khana ma bang ka pat ciangah khuavan nuai-ah tangna maw ci-in a hamsa pipit kut in a pitaw la na phuak a. Tuni dongin Pu Pau Suante, Pu Thawm Hangte khaici tawh eite hih lai-ah a tang ta hi hang. Pasian in a lamdang in eite thupha hong pia dingin a, a man khua na sat masa. Zomite ading pilna khuasat pa hi cin ka ciamteh hi. Zomite adingin a sin ngamna hong pankhia pa hi cin ka ciamteh hi. Zomite ading pattahna khuasat pa. Sia Do Kham muh khak loh a ci pen mi tawm mahmah hi, lamdang sa hi. Kei nangawn kuamah hong huh kha kei cih leh, 92 kum a dollar 50 Delhi ah ka sangkah lai hong khak mawk in, a ni dong a kithei kei lo. Hamsa lo ka cia lai khak ding mengin ah, Sia Do Kham aw, hamsa lo mahmah ing ka cih leh, lai tawh dollar 50 hong khak mawk, hong tung mawk in. Tua ni kipan peuhmah pen Doctor Do Kham a kicihna le pen a pa mah a kidinpih lian hi mawk in. Hong huh lote sang muhte mah tungah i lungdam zaw hi pen. Amen. Huai photphot mawk ahi. Ka tanu kum 2 a phak, kha 2 a phak te sang ka va zopsan leh kum 2 sang va kah ka ci ka tun tak ciangah, "Nu, i zinpa ci a sa kau," ci. Na zinpa hi kei hi aw. Tel taktak lecin na zinpa hi lo hi. Nitak lum ding ta. "Nu, i zinpa ci a sa." Hong sawn kei maw. Hi kei hi aw. Na nu tawh ka kineh man ko nang a hong hi ve te. Hong sawn sawn a tawpna ka lawmnu kiangah, "Nop pai. Pa pai zing na khana moh va lei la." Pai suksak moh lei. "Boy, hi nang moh ding," ka ci leh, "Nu, i zinpa na gen tu sak ko tun," ci ziau hi. Moh tho khat tawh naupangte a lungdam mahmah hi. Tua moh tho khat puak kei leng tua ni tak kum aw kei ding mawk. Doctor Do Kham in a 92 kum in a dollar 50 hong khak pen tu dong mangngilh lo hi. A man bek phawk peuhmah lo hi. Tu sung teng bang kithuahna tam peuhmah in a bang hang hiam cih leh, Zizete vai-ah kei zong panmun nei ka hih manin Kawlpi hong paina le kei a inntekpi hi. Tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh Kalaymyo Zizete Local Committee pawlpi 84 om in tua takah tutak president hi. Inn lam hong ciahna le kei a inntek hi. Tuni in kithuah mahmah panin ah zong ka dan uh zong kibang, bang hang cih leh lungsim kawi mi om lo. Lungsim kawi mi tek tuk tawh pen kithuah masa leng nuam na ding a thai kiuk nawn pha lo mawk. Lungsim siangtho nei nangte pawl pen kithuah tung bang nuam khol lo hi, bak bak un kithuah tua leh nuam semsem mawk. Kawl a Sia Pau en khat vei ka biakinn uh hun zang dia sam in a man bang lian in ci leh nong et uh ciangin a thu soisoi lo ding bang nong mu ding uh a na khial mahmah ding hong soi vang lo na lam et uh bang lo ding hong soisoi lo zaw lai ding a ci. Tua zong a thei tui mawk hi. Tua ahih manin a Zomite hong pantah. Tuni a ka kihohpih nupi khat bangin ka kah zawh ni nih phata ci sisi. Nang kuan nang thei ka kei nan ne ne la vak so ka ci. Ai a Lai Siangtho hi takteh, Mosi a sih takteh Israel mite a kha sim kap hi ci mawk hi. I dahte kikap zel mawk. Pate sih ni khawng a nui den bang kuamah om khol lo hi. Bang ciang a pa si a hi a kin puak zo nuam lo dia ci dan. Ka khuaveng te uh lalpate khat gentehna kigen a takpi diam te hangin a tapa lo kuan kal a si a ciang a, cia le bangtung ka ta a bang ciang na pa ka hong gen khol lo a si sim. Ci-in a gen khol lo a si sim pen pa heh mai ci. Guai a man na hiam lo thei hangin a sia go pen a tapa nihna si lai in tek thugenna kigen khat. Ka tapa nihna si mawk in guai dah lo. A kei si ding ci le la kiphal keng, ka lawmnu si ding ci le la phal keng, a upa penpen la phal keng, a nau tum pen la phal keng, ka si te kua si ding pha man kik sak ing ci. Sia Do Kham i mahmah hangin ei si ding ci le a kipum khiak a mun tuan lo ding te Sia Do Kham ding mah i kik sak a lo a pha mai mawk. I ta le amah hi phot phot. Pawlkhatte ei pen la bang i sak ciang a ngaklah beng ci napi in a si ding hi le tua le Sia Do Kham nungzui ding puate i khut lam a ut om peuhmah lo ding. Ci lian. Ute naute, kha thu tawh ngaihsut taktak le ut ding hi maw? A na ki ut ngei lo. Ka kua pa ki ka si nuam ci awng lak lak. A hat lo kei khat in nang si nuam maw ci a deuh le tai ci tak a tai te. A kam bek a si nuam le tak a si nuam bek lo nei maw? Tuni ute naute, i Zomite a ding lamlak aksi kihi na. Zomite sungah leitungah international level a mi lakah a kihel ziahziah thei mahmah tam het lote lakah khat hi mawk hi. Dena tapa in ka pa Mangpau zong khan le fi a le ka siam kei takin ken bang siamsa mahmah hi ngei. Ena khelna den thei lo hi te siamsa hi. Khelna thei lo hi te siamsa. Kawla papi khat in ta a ta neih loh zawh kum 10 ciang a ta khat nei ciang a, a ta a suah peuh ta en in mawh nei lo pa ci se. It lo mahmah ciang a, a ta bang kap leh na kahna za keng ci se. It lo a. Kawk kawk zaw ciang in mawh nei lo pa aw na kahna za keng ci se. Na it lo mahmah ciang maw. It mahmah te te na mawhna kimu zo lo dan e. Ui, tanga bel pa ti nupi khat in, i pasal te nong ma nok ciang a san meh lit pen bawl ta leng lim lim tang ci te. Ute naute tuni na, tuni tak pen Doctor Do Kham si ka zak ning kei zong ka ci hi ci takin hi tina lamdang. Ken zong a na zui dektak ciang hi. Vei lo mahmah. Zan khat buk. Sekan zong i mu kei mai ning in. Zingsang hong cia lel lua. Pana pola lua in. Ngaihsut sun in. A ci ka san lel lua. Zan nitak. Zan hau nitak lian te ka lungsim ah. Na vak na khat. Topa gel zawh khat in takpi mah ei ci telna ka lungsim ah lut teh ka van hong zang pan. Tua kei leh kei zong thuakpi mah na thuak i ngei. Ei thuakna mah mawk kei leh ei sang a thuak zaw mi tam dih ci tam gen lo bek hi na. Bang bang hi ta leh tuni tak pen bel lungsim na vak na ding lampang tawh tha la ko nuam hi ve. A dah semsem ding a ken hun a zat sawm lo hi tuni tak pen. Topa hih Doctor Do Kham Za Khen thu tungin ah lungdamna thu tangko ziahziah nuam hi ci ka mu hi. Amen. Tua hi takte, tua hi takte, lungsim no suaksak ding hiam ci lunggulh hi. Tua ahih man Zomite a ding kingakna sutpi bang hi ci zong kei na mu hi. Doctor Do Kham nusiatna pen i minam bup le minam dangte a ding nangawn in patauhna le dahna hi. I minam bup in Topan bang gel hi den tam maw, i minam a ding ci ngaihsutsutna ding agenda khat hi. I minam bup in Topa tung a thakang i kiakna ding a Topan hong sapna hi cin zong ka um hi. I minam bup in Pasian it in ah i minam sungah khat le khat kikal ah ki-itna, kilainatna nei ding ci a amah pen hong hanthawn hi cin zong ka um hi. Ei Zomite pen kiphat lam a lel lo mahmah, kigensia lam peuhmah bel an ngawl ding a kigen zo teh manin ah Doctor Do Kham tungtang ah i minam a dingin kigensiat sang kipahtawina lampang tawh a kalsuan thei ding a lam thak Topan hong honsak ding hi cin zong ka um hi. Amen. Leitungah Catherine the Great a kici Russia kumpinu in ah a minthanna genteh, "I praise loudly, I blame softly." Nakpi takin ka pahtawi a, dam takin ka mawhsak hi ci. Doctor Do Kham i tungah tua thusim tua tungah na mu mahmah hi. Ute naute, tuni-in ah Topa sungah nuntakna thak i ngah nading a sapna hi ci-in ka mu hi. Pawlkhatte bangin kim lo lutin mawk mai ciangah amah me sawk nading khat a, khut lak ding khat in amah kilam masa lo pen ding khat i mawk hi. Ai ha, Pasian gen maw? Pasian gen taktak. Hong hi mawk teh. Kei zong ka nuntakna pai thei hi mawk ve. Kei zong ka nuntakna thakhatin bei thei hi mawk ve ci. Dipkuatna, patauhna, linglawnna le lunghihmawhna tu tungin ah mimal kim tungah hong kia lian hi ci-in a mu hi. Hong kia lian hi ci-in a mu hi. I minam in ah mission lungtang nei a Pasian maipha a thak a i zon nading zong hi ci-in zong ka mu hi. 2008 kum in ka sanggamnu hong si in ah, April kha ni 8, April kha ni 6 ni in ah, ka sanggamnu a sih ma kha khat khawng ah ka va veh to leh, ka ciah dingte ka nau kei si ding, ka sihte hong delh inla, kum 45 sungah ka sep zawh loh khamangthang khat bek ka mat zawh loh pen ka luang tawh lungdamna thu tangko inla, Topa nasepna ka luang hong zang in ci-in ka un hong gen teh, a sih ka zak teh va delh to in ah, a luang tawh ni 4 sung lungdamna thu tangko in, Pasian in amah a it thak mi kibehlapsak ahih manin ah, tuni dong tua in ka lung hong nuamsak tuah mahmah hi. Tu tungin ni 2 ni 3 sungin dong lamdang sa hi. Dena ka gen mah bangin ah Sia Bum Nang bang hong tung dingdeng. Tua ciangin ah ko hih lamah om peuhmah lo kei zong ka om laitak ka kituak, Sia Do Khup zong tun hong tung a om laitak ka kituak, Sia Kam Hau, Thai ciang, Sani ni ah sun 11 le langa hong tung ding. Sia Mung Tawng, Norway a pai, amah zong hong tung ding. England pan Sia Paul zong zing ciang nitak nai 9 le lang 9 hong tung ding. Koi Pasian in maw lamdang lua amah a itte pen i nuih ni-in Topan hong ompih lo a, bathang i haksat ni-in Topan a mite kaih tin kaikhawm hi ding ka mu hi. Sia Do Kham in Pasian it lo mahmah in Topan amah it ding hi sak a khangah kaih piang kikaikhawm kei maw? Tuna gam tuamtuam pan Australia khawng pan zong mi hong pai ding cih za a, hih gam sung mahmah pan zong pine tuamtuam pan a hong pai ding tampi tak hong pai ding cihte i za a, hong pai lote nangawn a mi hong pai thei lo bek a, a lungtang uh hong pai hi maw? Amen. Oh, i minam bup a dingin kha lam khanlawhna pi khat a pianna hi mawk in ci. Taksa khantoh dingin thu khat a pianna hi mawk in ci. Pasian in ah i penpen pa mah, oh, hih ci maw, kei koi ci ding ka hiam ci a, i din mun Topa in ah hong sitna khat zong hi in ci, ci-in ah tu sun bang ngaihsunsun in, ngaihsunsun in. Guai, tuni-in ah sihna nam nih om in, sihsia le sihpha om sak hi a. Zomite sisak ciangin ah bang mawhna bang khelhna nei ai tam maw? Ci hi. Mangkang lamte sisak ciangin ah bang lungno tawh si ai tam maw? Ci hi. Lai Siangtho en le ah kua mawhna kua khelhna hi peuhmah lo. Topa geelna hi mawk hi. Topa deih, Topa vaihawm, Pasian kamciam a tangtunna hi mawk hi. Dr. Do Kham pen sih pha hi, piangthak a si ahih manin sih pha hi. Tahan tuiphum ah 93 kum in ah Sia Thawng Note pawlpi khat si in ah, Sia Thawng No in ah hong paisuk in, Sia Pau Khai, hun hong zang dih o. Ko pawlpi tu sung teng si nawn lo mahmah ung, kum 70 a si lam ung, kum 50 a si lam, kum 30 a si lam, kum 10 a si lam in, a kidney le a si nawn ka mu. A zawh na kidney le a si te tu ci a, na kidney tu ni a suak a, tu ni a si te pen amau pai hau lo, kidney le a si ci ci. Tua le tu ni a si pa bang te, tu ni a si pa pen bel zu kham sa khawl ding na pan hong ci a hi, tua si suak hi. Ui, koi ci gen ding hi a, tawntung munah pai cih mawk nong ve. Pai cih munah pai tete lo te. Kam khum gen le bel tawntung munah pai cih ding hi. Ang tua ci gen pen ko evangelist namte tua banga kam khum nang a zang ngam hi lo kai manah. Hun ka zat te. Tuni a i sanggam pa pen tel takin a pai ding hi thei hi. Hell ah pai ding hi. Bang piangthak lo hi. Kha va ci suk le ka pa ma khat pa bangin kilawm sam ding mi hong ci kha hong ci. Nang sik ni siam le ci na kilawm ding gen lo ka ci hi. Tua khauh takin ka va gen le a nu le pa zong tua nitakin Topa itna sungah a thakin a hong tau a, a ta sihna hang a nu le pa in a piangthak lo ding lian maw. Amen. Ute naute tuni in Pasian hong sapna, eite hong sapna khat zong hi mai in teh cin zong ngaihsun. Sihna i cihte Lai Siangtho in ciahna hi. Kikhelna, khuapi zotna hi, ci maw. Tuni le nga kum England ka pai ding teh Zangkong ah London Heathrow Airport a tu dingin lawmten Zangkong pan hong kha liai le gam thupi pai ding. Hong di khen ding zapau bang hong khau. Kawlpi pan ka khualam ka ciah teh kuaman hong kha lo. USA hong ci ding tak teh Zangkong hong kha kei. Tuni le Jerusalem ka pai ding bang teh nang Topa Jesu khua pai ding maw ci a mi. Unau a bup a bup hong kha kei. Khuata lam pai ding teh kuamah man hong kha. Hong kha lo kisa a, ei le ei nangawn pai zuzen. Khuapi pai dingte kikha damdam bang hang, khuapi thupi kisa hi ven. Amen. 93 kum a ka nu in kiang a za kilumsak in kap ding a ka kithawi leh Topa kha in hopih kap ding. Hih lai na nu lum nawn lo, na nu kei kiangah om khin ta in ah, hih taka pen na nu hi lo in ah, a tuamna a lei bek om lai hi hong cih teh ka khitui khempeuh tua in ah hong kang hi. Dr. Do Kham 13 ni in ah Topa in Dr. Do Kham la khin ta a, tuni ei tawh om pen Dr. Do Kham a tuamna a lei tang bek Topa in koihsak lai hi. Ang phawk ding a tawh ni Dr. Do Kham a luang lei ah phum ding hi hang, sawt lo in, a yang a thupha phum lo ding hi hang. Hong itna zong phum lo ding hi hang. Dr. Do Kham luangte a hun a cin teh, lei suakin muat in teh, Dr. Do Kham na hoih sepna cik matan muat ngei lo ding hi. To semsem. Topa Jesu a si zawh kum 2000 val ta, Jesu min tuni dong muat nai lo hi. Hong itna zong muat nai lo hi. A thupha zong muat nai lo hi. Ei teng lakah nu nei nawn lo, pa nei nawn lo zong kei bangmah nam tua leh, na nu na pa om nawn lo hang tuni na nu na pa a thupha hong itna om lai. I nute hong itna si lo ahi, han in kivui lo. A thupha zong han kivui lo. Hing sitset. Hing sitset hi. 99 kum a Cikha ah sia meeting khat ka nei vua leh, tan get kah lai ei si, nungak hong si in ah, Tonzang a Sia Cin Dawp Biakinn thu ngen ka zen a huam thu ngen kei hun ka ngen ah. Topa Pasian tuni a ka sanggamnu tan get kah lai kong dong hi lecin khat ding to in sisak nai keng ka ci ding uh a, khat ka ding ding uh a, hi mah cin tau khan ding uh hi. Ahi zong kong dong lo na hih manin nang i program sung a tal deldel ka hi uh hi. Ahi zong kidong lo mawk te a cih dan thei lo mawk. naute, tuni Pasian i geelna sungah ei a nungta hi mawk mah hiam? Sakhan zia nupi khat a lawmpa hong sihna sa lua, a lawmpa gei-ah kap sibup kei, tua le khuang khawk kik, sibup dia kithawi kik kei, tua le kei hun zang dia ding to. Nu Cing, nang na lawmpa tua zah liang a ngai maw? Ka ngai mai ve sia, ki om thei mahmah kei. Tua le tua ci nang ngai huai het lo. Na lawmpa nong ngai taktak i takin na neu lai na hong la pah ven cin, limtak in hong kemkem, hong kemkem ven cin, na let takte hong kempih ven cin, tua na neu lai la thu hong mu kha zong hi lo, thu hong sim zong hi lo, tua na let ciang na limcit ciang a hong duh mawk a hong lai ven bangin hong it hi lai nang hi buk. Tua sangah hong it zaw Jesu mi. Na lawmpa om lo a, na lawmpa a pa Pasian dam hi, ci. Ute naute, tuni-in ah Fanny Crosby leitungah gospel la phuak dawngtu diak bang amah phuah ahi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa khat na sun loin, ci te pawl. A mit in khua mu lo mawk a, ci a mittawi in ah. Tua nu in ah khua mu lo sa a la dawngtu diak bang phuak in, kum 95 bakte hong si in a hantungah bang kigelh hiam cih leh, Fanny Jane Crosby si het dan huat si khut ci-in ah a sep ding pen a sem khin nu ci-in ah a mual sungah kigelh mawk hi. Sep ding pen sem khin ta hi mawk. I Topa Jesu han ka va pai lai, a han sung ka va lut leh, a han sung lai leh kisuang in a bang na om hiam cih leh, "He is not here, for he is risen." Amah hi om nawn lo hi, tho khin ta hi ci. Jesu han sungah tua lai kisuang sitset hi. Ute naute, tuni-in ah Doctor Do Kham in si het, hi het dan huat hi khut a sep ding khempeuh sem khin ta hi. En a kum cingsa nai lo liang Topa'n a na sep zosa ta hi. A kum en cingsa nai lo, 94 hi pan hi ci mawk hiam? Topa'n hi pan kei a sep ding khempeuh zo hi. Hang liang a meipam khawng kum 70 dia nungta deuh bang masa lo tam peuhmah lum mawk mah dan. A sep dingte zo hi. Lungdamna thu tangko zong zosa hi. Mi hehpihnate zong zosa hi. Tuni-in ah kum 26 hai, Sia Khai ka khua ciah lo ci-in ah Saipi mual va ciah-in ah hong tunte a mit hong san kei. E Sia, nang koi ci dan ka cih leh, ka kahkahna hi. Khualam ka muh a kipan ka kap kap ka kap kap mai. Kum 26 pha ing, khua ka ciah lo ci-in ah tuni-in ah khualam a va ciahte hong tunsukte ka kimuhte hong gen a, a pianna khua leitang zong va mu kha to mawk ahih teh Pasian i geelna ding khat a om hi mawk hi ci-in ka ciah hi. Naute, tute, tate na gen i ka ciah in te thugenna ah khat tu nung ka khon thu vai khak in ah, hih bang thute hong gen nawn lo ding ka hi aw, gen ngei het lo ka hi, hong cici mawk hi ci mawk. Kei tawh an ne khawm, sun an ne khawm in bang gen mawk hiam cih leh, Sia Pau Khai aw, Tedim a zizekte ah na pai loh phamawh ding ahi ci thum vei hong ci mawk. A bang ci thum vei vei ci ni, kei pai sawm mah ding e, ken pai ding hi ci kei. No, na pai loh phamawh ding hi. Amah pen a lungsim khat in theihna khat a nei a, pai nawn lo ding ka hih teh na na pai hamtang un ci hong vaikhak mai dingin ci hong kaihsun. Ute naute, tuni-in ah Peter Mangpu Zangkong a Sia Vum Nang naupa pi in ah Peter Mangpu in ah a lai-atna sungah Facebook ah, ka u Kham pen ei le Pasian kisuhsuh in en lel Pasian in hong zo ci hi. Ei kisuh kei, kha lo, Topa'n deih zel, a tawpna en lel hi maw. En zong a suh lo hi khang, a zo lo hi hang. Tuni-in ah bang hangin kisi hiam cih leh, i nuntakna kop nuntakna hi ve. Tuni-in ah kong din lenlanna ka khe khawng kei khe sam aw no, Pau Khan Khai khe lopi, Pasian khe hong kop. I khutte Pasian khut, i mitte Pasian mit, i bilte Pasian bil, i zite Pasian tanu, ei Pasian tapa, i tate ei a lo Topa hong kop, i inn i lo i mawtawte Topa hong kop, hong kikawm, hong kipial, hong kikawm. Ni bang na kikawm ding, khang khat. Khang khat teh kikawm ding hi maw? Khang khat teh kong kikawm ding i nuntakna. Zani sang tuni si ding ni khat a nai zaw hi ei, nitum lam a kiman aw. Emmaus lam zuan a kipaipai hi ei tun. Khat veivei Pasian pen ka nau zaw bang le a cian ka piang nop a hun nak tam lua, zukham an kham a, a bawk a bawk vak te khawng, Pasian phawk tung tek lo te khawng, cihmawh, lungkham, a lam pan i om nawn lo, cihmawh, dong tuahte, hong cia ing, hong cia ing, cia. A cihmawh, a lungkhamte, a khangno lai, a pil lai, a siam lai, a neih lai, theih lai, Topa phawk lo a, a cihmawh, a lungkhamte, Topa kiang a zuan daldal te khawng Topa in a pai hun hun a na san pahpah pen tua pen kei hong dong leh, tuate san pahpah kei la, kum 2 tak Zemi ka pai phot. Kum 2 tak Zemi ka puak nuam ka hi tua puak lam te. A yang Topa in kei hong dong lo vai cia tuni a mi na khang pai tampi ta hampha nai ve tua. Kei hong dong leh tua khatte Zemi ka tu dong hong om sak lai tu pakhat hong lo ua. Pasian in kei hong dot lo hampha na. Khang khat a nungta ding ka biang. I neihsa pen Topa hong pia zen ei. Ei Zomite pen midang in i pu i pate maw, a dam lai na ki-it zo lo, a sih bek ciah ki-it in, i pu, Pu Hau Cin Khup Luang Hawm a tangthu kilawhna, kha 8 kikoih ci ta in kha 8 sung. Ni tam hi ven kha 8, ni khat ah, kha khat ah ni 10 tung tuat ve ua. Pu Pum Za Mang Luang Hawm, kha 6 kikoih. Dam lai-a singkhuah suangtum a kisat. Papi bawhte bang a zite lu khawng bawlung dan na suk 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 to sui. Nupi pawlkhatte na papite a zangum sip khawng man pen ta tawh khawng tawh um. Ka khualzin a banga nupi khat le papi khat na kitawm a pa neu lo ca a zin zo in a deihtak a pa pai lupna nuai bu. A lawmnu na khua pan a mana pai na ngap le kilai lai de kilai lawm pan. Cia. I dam lai-a nupa khawng ki-it lo, innkuan khawng ki-it lo. I sih ciang a la kina ki-it mahmah, tuni tak a i sanggamte. En le ah. Amau Topa na i dam lai-a ki-it tun a pa in sian. Ei bang a hehnem ding in amau, ei bang le hehnem kei mu. Ei bang a kidahsak dektak sise. Amau bang ei hehnem kei. Lawmte in a pa pai nading tel luai ciangah amau hehnem. Ei kei pai nading en tel bel luai ka hehnem thei lo maw. GPS lamlahna, Sang Kha Siangtho lamlahna man zaw ding ahi lam amau thei mawk hi. Amen. Ute naute tuni-in ah Topa in hu hong kok sungin Topa itna na kham zo hiam? Tuni-in ei teng in ah Jesu itna kham phitphet in kua teng hong pai na om hiam? Na pa itna na kham hiam? Na nu itna na kham hiam? Na kham hiam? Na pasal itna na kham hiam? Na zi itna na kham hiam? Na tate itna na kham hiam? Na nu na pa itna na kham hiam? Na siate itna na kham hiam? Na pawlpi mite itna na kham hiam? Leitungah dam hi a vak suk vak tote cih pen nu le pa itna kham lo, Jesu itna kham lote hi. Jesu itna a kham phitphet a, nu le pa itna khawng kham phitphette, damiah khawng le misia in sukvah tovah ngei lo ding uh hi. Jesu itna kham lo khawngah tuni-in hong pai na uh le ute naute, Doctor Do Kham in Jesu itna na kham un, ken ka kham hi ci-in ah hong vaikhak hi ci-in ah ciamteh ding hiam? Ka nu ka pate hong nusia pai mawk ahih ciangin a itna uh kham napi in kei itna ka thuk hun ding om keikei lo maw? Tuaite ka panlak pen bang hiam cih leh, nu le pa itna la sau i tuni a kha lo luaite, Jesu itna bek a kham phitphet kei le cia, kei a sun a zan a Topa maipha a na zong ka hi. Amen. Ka pa 92 kum a si, ka nu 93 kum a si mawk ahih ciangin tu nu le pa cih khawng, nu aw i cih teh hong dawn lo zaw kum 20 pha, pa aw i cih teh hong dawn lo zaw kum 21 bang pha. Topa aw i cih teh hong dawn mawk ahih ciang tua pa tawh itna kham kul mawk hi. Amen. I lungbang kham mahmah teh, Jesu aw i cih sangin, Pa aw ci leh i lungsim hong vut zaw lai. Ute naute, tuni nu le pa itna na kham uh hiam? Jesu itna na kham uh hiam? Na tate itna na kham hiam? Na nu na pa itna na kham hiam? Na kham hiam? Na pasal itna na kham hiam? Na zi itna na kham hiam? USA gam bangah pen US law tawh kimakaih lo ding hi hang eite. Pasian law hih Lai Siangtho tawh kimakaih ding hi hang. Amen. US law tawh na kimakaih uh leh na tate un Jesu itna hong kham lo ding a, a khan sung uah amau le amau gul hong suak lel ding uh hi. A room sung uah gul hong suak le uh, hong pusuahte kua hong tum masa pen ding hiam cih leh, a gei-a innkuanpih nu le pa mah hong tum masa pen ding uh hi. A mi a mun a mawl zong kuamah gen kei ning. Pi ne 40 vilvel America gam a ka sikna sungah pawlkhatte va pai thu ve ding ta le a tate in ka khan a sam ngam nawn lo, innkuan tampi na khong mawk hi. Bang hang sam ngam lo na ta hi uh maw? Thu ngen ni malang mai, bang hang ci ngam lo. Khatvei sam lo na te amah gul na suak ta hi ciangin sam ngam nawn lo na hi ta ve. Nupa khawng itna kikham lo ahih manin, US law tawh kikang ahih manin ah, a zi in la thu nei nuam, a pasal in la uk nuam, tua kal tawh itna tawh nungta lo ahih manin nupa kisia, thongtung a kitan kik thum le li mu ing. Tuni-in Jesu itna kham sawm ding hi hang. Jesu itna kham khit phet le maw, i zite khawng maw, i kiten ma sang hoih semsem zaw. Pasalte khawng zong maw, hoih semsem zaw. Sia Pum nang in bel Mangtangte le zite pasalte khawng my honey, my honey ci, ka khuaizu aw ci, ka pi ei lo pi, ka kun ai aw, ka kun ai aw ci. Kun ai nang ding a bawl ding lo hi. Khuaizu hi. Tuni-in ah inn na ciau ciang na nupa kikhawm kha lo khawng na bawng kikhawm kha na bawng na ciah teh na lawmnu kiangah lawm aw, ngai lua ing na ci lian na ci a hei hong kilamdang. Tui ciangah Pa Go Tel Go Kawl hong paisuk, lansong gei a va a lep a gei a mawtaw khat rrr sak kuih phei, tapa tuang kiangah tuang, hih mawtaw a heng ngah va dawp sin aw cih bang dan na. Pa hite kuan man zuak kei ven te aw a cih leh a sak zah pen leng zuak le lo diak ci ciau. Tuni-in ah na pasal kiangah pasal ka lawm aw u aw, hong ngai lua ing, hoih ngiat teh, nang tawh kiten kha khampa lua ing ci le cin na lawmpa a dip hong kua ding a. Zani khawng, zanal khawng a, pawlmina khawng, ni khawng ei ding a na kut a uh lo pen a cin ciang bang dai a na kisak hong ci ding. Guai, a thupi taktak pen leitungah innkuan thupi mawk. Kum 26 vilvel crusade bawlin damdung ka pai a si dingin a thupi taktak innkuan, kha thu taktak a, a thupina penpen family, innkuan si mawk in. Innkuan kitawng khawng a, tobo kisuisa khawng a, kikhop kikhop a hi ta. Bangci mawk ni tua, tua thu pen tua la gen kuan ciamteh lai ni tua. Pasal khat deih taka kikhawm, lam, bia lam, ke, praise and worship bawl, a mi nget kenin ka khuapihte hi na. A mi bel gen lo ding a khuapihte ciang khat siang lo. Tua Pasian min phat lungdam lua tuni teng mah bang thang a ding ka lawmnu, inn tung ding, lawm aw ngai lua ing ci ding, ka thang a tak a ba cia le, inn tung. Nau, a nih ua nau, tuak ua a pai, inn tung, a kong tawh pen a lawmnu na hong le, hong phei mahmah lo ciang. Biakinn khawng pan tha lang lo ding, tuni pek mah bel ka lawmnu kamsiam pia ding, ka lawmpa kamsiam pia ding, ci a i ciah taktak khawng te zetna hong lut thei maw? Den te zetna te bang lut leh, zetna hi ci lian un. Ute naute, tuni in ah Jesu itna kham phitphet leng maw? Ken ka gen, mopawi a hun ka zat te bang gen den ka gen ci. No nupa khawng kimawk ngaih pah lo dingin, na lawmnu sang Jesu it zaw ding. Na lawmpa sang Jesu it zaw dingin, na lawmpa na itna sang Jesu na itna tam zaw ding. Na lawmnu na itna sang Jesu na itna tam zaw leh nupa kisiatna tam lo hi. Jesu it man lo lianga i ki-it tak cianga tua i ki-it nawn lote hong gawm ding om nawn lo. Bawngkap kituak lo ngel lo khokhawm a bang lian i tak lai. Tua ahih man tuni-in ah Jesu it pen ding hi hang, halleluiah. Amen. It penpen. Nu le pa itna zong a kham lo om kha ni. Jesu itna kham sawm le hi. Taksa cina sang kha cinate leitung lak lo zong. Taksa cinate bel a dan, kha cinate a lau. Tua ahih man tuni-in ah USA kumpi itna kham na kisa uh hiam? Kawlgam kumpi itna kham na kisa uh hiam? Leitung gam tuamtuam a omte zong gam amau omnate gamah a kumpi gamte itna kham na kisa uh hiam? Kikham khin khol lo kha ding hi. Ahi hang kumpite kumpi tote Topa itna kham sawm ding hi hang. Amen. Tua hi leh thu hong hoih mahmah ding hi. Biakinn khawng i paipai a, thu khawng i mun a, la khawng i sak mun leh maw Topa i aw a hong lawh ngah hi. Amen. Pawlkhat in thu ngen ngen pen Topa dawng thei kei lo cih pen Topa a aw a tel lo. A aw a lawh ngah zo lo. Pawlkhat in thu ngente Topa dawng pahpah cih pen amau Topa maipha na zong Topa a aw a tel lo ci mawk. Zite khawng pasalte khawng tawh kiten zawh kum 22 pha na zite aw khawng na lawh ngah nai kei le bang cih mawk hi teh. Midangte bel a le, hello, kei Sia Pau Khai hi ngei ci ding. Zite tawh kiho ding ah kei Sia Pau Khai ngei cih bang kul lo. I kiho te ta bang vai a mah hiam i tak mawk. Zite aw kilawh ngah hi bang kiho mun. Naupang 100 khan khat ah kapsak bo. Ei tate kahna aw kitel lian lamdang. Tel sitset. Bang hang, za ngei hi ve hang. Tuni-in Jesu tawh i kizopna a man mahmah nak leh Jesu i aw in hong tel ding a, i lungkham teh Topa'n hehpih ding hi. I aw in Jesu telsak ni. Kha thu tawh tuni takin thalak na ding a khatna ah guhkeute nangawn hehpih a damsak thei lai Topa'n i lungsim keuna hong damsak ta hen. Amen. Lazarus tunga sihtunna dial puan khempeuh phelkhia a, a suaktasak Topa'n tuni a haksatnate Topa'n hong suaktasak ta hen. Amen. Nungzuite Jesu tawh luigal a kai zawh bangin Jesu lo tawh amah uh tui lai a haksatna tuak uh a, Jesu tawh a mainawt teh luigal a kai zawh bangin i haksatnate tuni-in ah Topa'n hong tonkhia inla luigal Topa'n hong kaipih ta hen. Amen. Ute naute tuni-in ah pawlkhatte nong genna tu sung na kiting na, na kihona. Doctor Dong Kham om nawn kei leh ei i minam sungah i makaipui ding, gamdung gamvai hong vanvan ding, hong dildil ding, bangci mawk ding hiam cih tampi in gen pen tua ka za hi. Lai Siangtho sung i et ciang Mosi Topa'n samin Kanaan gam lutpih lo napi in Joshua zangin a mite Kanaan gam Topa'n lutsak veve buang hi ven. Halleluiah. Amen. David biakinn lam dingin Topa'n kigingdingsak, lamsak lo napi in a tapa Solomon a pa kiginna teng tawh lamsak buang hi ven. Topa'n nusia ding hiam? Mosi muh sawlpang kuang zuahzuah napi in kangsak het lo hi ven. Bang hang hiam tua sawlpang Topa tawh kizom hi ven. Jonathan in na hoih sem in thupha bawlbawl manin a sung pan a piang Mephibosheth in kumpi an ne lai buang hi lo maw? Jacob a nuntak sungin kialpi thuak denden ta leh a tapa Joseph in kumpi an ne kha hi ven. Ruth in ah an sang zong thiamthiam leh teng mawk a hun om a, an sal Jacob Topa'n a koih hun zong hi ven. Hagar le Ishmael-te sehnel gam ah tui thawl khat uh a kap mutmut napi Topa'n a aw a zak ciang tuikhuk tawh Topa'n pia lai buang hi ven. Rebekah numei nonu zingsang a tui tawi a a pai denden lelnu Topa'n Abraham thupha luaksak lihliah lai buang hi ven. Tuni-in ah ei a dingin ah Topa'n vai bang hang hawm zo lo ding hiam? Tuni-in ah Doctor Do Kham om nawn lo. Thanem mah ni, a yang thathak la ni. A thupha om hi, a itna om hi, a na hoihsak om hi. Aman i gam i lei a dingin ah i mite in a vision neihte om hi. Tuni a upnate hong nusia hi. Doctor Do Kham in tuni hong vaikhak thu pawlkhat gen nuam ing. A nungta Pasian hoih takin na it den un. Na pil na siamnate Topa dingin na zang un. Na sum na paite Topa gam a dingin na zang un. Khamangthangte itin ka nasep maban na zom un. Zomite ding ka vision le ka nasep mabante na zom un. Cih teng vaikhak dingin ka lamen. USA kumpi John F Kennedy in ah 1963 kumin one day, ni khat ni ciangin khapi tungah American te i tung ding ci-in ah a pulak zawh kum 6 teh. 1969 kum July 20 ni-in ah Armstrong te khapi tung va tungto uh a, John F Kennedy vision a tangtung nei mawk in. Tu Florida paisuk le hang Kennedy Space Center ci-in ah a rocket pawlpi pen Kennedy in taksak uh a, a hang bang hiam cih leh ama vision a upna a pulakna thu a tangtung ai mawk in. Doctor Do Kham in i gam i lei a dingin ah, i mite a dingin a vision tampi tak, papite tungah la pulak kei, khangnote tungah la pulak kei, mipilte tungah la pulak kei, mihaute tungah la pulak kei, nupite tungah la pulak kei. Tua khempeuh den ciangah hong tangtung veve ding ka lamen hi. Tua ni ciangin a min uh, a min kilo lo, a min si ngei lo ding. Tuni-in ah ute naute, khat le khat na ki-it unla, na hoih na sem un. Billy Graham a pianthak nadingin Mordecai Ham in crusade bawlin, Grady Wilson in ah mi nawnin, Urban Meeting in ah a gei a tukpih in mi thum hangin Billy Graham leitungah Pasian mizat minthang lianpi a suah bangin, eite a kipawlkhawm, a kipumkhat, a kigawm a, khut kilen a, tuni-in ah Doctor Kham i a vision te a tangtungsak dingin ah hanciam ding hi hang. Upna tawh kiptakin mai na nawt unla, lametna tawh na nungta un. Sih khit ciang cih sangin dam lai-in khat le khat na kipanpih, na kipahtawi-in mai na nawt un cihte, ama nuntakpih thute, hong vaikhak thute ahih lam zong mangngilh kei ni. Ahih leh ute naute, tuni takin Doctor Do Kham tawh hun nunung i neihnate sungah kei Jesu itna tuni takin ah kham nuam ing. Doctor Do Kham a it Jesu in kei hong it tel ing. Tuni takin Jesu itna kham nuam cih hehpihna tawh a mai-ah kong hong sam kei ni, ahi zong thu ka sak nuam ing. Jesu itna Doctor Do Kham in a kham a, lungmuang khamuang takin nui viauviau a, Topa kiang a ciah bangin, tua Doctor Do Kham a it Jesu in kei zong it hen la, Jesu itna ka kham nuam hi. Thungetna nei ing. Cia lungdam khat na mu leh khut hong lam un, tete thungetsak nuam ing. Jesu itna tu takin kham nuam ing a ci na mu hiam? Ute naute, maizum het lo takin khut hong lam un. Jesu itna kham nuam ing la kam kha hiam? Thungetna den teng neihsak nuam ing. Jesu itna kham nuam na mu hiam? Om hiam? Ahih kei leh nuntakna lui bangzah bangzah in a sia phial zongin, tuni a kipanin a thakin Doctor Kham i tungtangah ka nuntakna a thakin ah Topa lamah kalthak suanin, ama maipha ni langsang ka zong zaw ding hi ci-a lunggulhna nei na mu leh na khut lam ding. Pasian bang le na mu nuam i om leh, maizum lo takin khut na lam un. Tua na maizum pen ding teh, maizum nang lian hi. Tua maizum lo takin khut na lam leh ci. Na lungsim siangtho takin khut na lam leh ci. Na nuntakna kilamdang. Ka nuntakna a lui khempeuh, a hoih lo khempeuh nusia in, tuni a kipan Pasian bang le na a thakin ah Doctor Kham tungtangah Topa in kei zong ama nuntakna a it bangin hong it hen la, ka nuntakna hong lamsang hen ci a lunggulh pen khut hong lam takte un. I om kha hiam? Lungdam hi, sanggampa hi. A dang om lai hiam? Pasian in hong mu hi. Mipi mai-ah lam hi zenzen lo, Topa mai-ah kilam hi. Pasian bang le na mu nuam i om lai hiam, ute naute? Lungdam hi. Ahih kei leh Doctor Do Kham i tungtang tuni-in ah ka taksa mahmah ka cidam ni hi hen ci-a Pasian damsak ding, ken hong damsak zo lo ding. Tuni hong damsak zo ding i Jesu, Doctor Kham a bawl Pasian hong damsak hen la, tuni-in ka dam lohna limlim tawh inn lam zuan nawn loin dam sitset in Topa in hong koih hen ci-a pumpi taksa dam ding a lunggulhte khut na lam zo. Maizum het lo te khut na lam un. Lungdam hi. Topa na lunggulh bang Topa in hong damsak ta hen. Ahih leh ute naute, tuni takin Pasian in a lamdang takin ah a nasempa eite lakah thu hong gen gen. A mel i muh simin salmon hong deih cih tuat ding hi hang. Dr. Do Kham Topa kiangah a thupha si lo hi. Hong itna zong si lo hi. A nasep hoih zong si lo hi. Tuni in ah i tungtangah thupha i ngah lohna ahi dingin lunggulh ing. Dena hun lamte dingin ah kha bek thungen nang le sa nuam takte, hun ukte a pi ning hehpihna tawh na pu na thungen a khan dih sa nuam ing. Topa Pasian, tuni takin ah ka it mahmah uh, ka sanggam uh Dr. Kham i nangma kiang hong zotna tungtangah pumpi taksa dam lo kikhawm khempeuhte tungah tuni-in damna ngah ni hong hisak ta in. Maw Topa, kha lamah suak ta lote ding suahtakna ngah ni zong hong hisak ta in. Lungneu, lungzuang haksate dingin ah nopna ngah ni zong hong suaksak ta in. Nangmah Jesu itna a kham zo lote a ding na itna ka kham phitphet ni zong hong hisak ta in. Oh, na tapa in kum 54 sunga a thunget, pilna dinga thunget, hauhna dinga thunget, gualzawhna dinga thunget khempeuh tuni a paite tungah thupha hong tungsak inla, na vangliatna ka muh nitak hong hisak ta in. Hih ciangte Topa nangmah tawh lungdamna ko ing. Jesu nangma min suang na thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, hunte chairman pa tungah kik ni.